Tag kis no ntuj pauv kiag na, ntuj dub kiag lawm, ntuj yuav los nag. Tag kis sawv ntxov no ces yuav muaj faib ua peb pab no na, lossis yog ua ob pab no. Tub Ntxawg thiab uas Tub Npis lawv yuav ua ntej mus xeev Khuam no, ces peb ho yuav tsis tau mus thiab no ces xyov los. Yam twb tias tag kis no 6 moo sawv kev. Npaj txij npaj txhua. Dab laug, dab vam, koj nrog dab vam tham cas lawm? Niam nkawd seb nkawd hais cas, sib ntsib tso. Xav taib, xav taib yog puag tod. Xav taib ho tsis nco qab na. Qhov no rov qab rov quav. Kom Ab Npis los thiaj pom, kuv tsis pom. Xav taib nyob tog twg li tsam no na. Hello, koj yuav mus xeev Khuam ua ntej los? Koj yuav mus xeev Khuam ua ntej los me Yeej Huam? Me Yeej Huam. Nej tsis kam nrog peb mus nce roob Nuam Yaj los? Pom Xeeb tuaj ces, Pom Xeeb tuaj ces. Pog ces pog yeej hais tij laug tias pog tsis tos. Peb yuav faib ua ob pab no. Ua ntawd mas, rau qhov tias sai thiab na, hnub no thib 5 ces thib 6 thib 7 nej twb ua ces ua ntawd, rau qhov twb yog zoo kawg nej ho nrog peb tuaj. Txhob ces nej nyob pem Xeev Khuam lawm. Ua kuv ces xiam dais qhov tias niam tais Vab tsis nrog yus na. Yog tsis tham lus cov tom niam tais Vab na, pob tw loj kawg yog. Yog niam ntxawm, neb mam ua ib zaug mus nqa neb tus qaib vom no. Niam kav liam, niam peb nyob peb sim peb mam noj peb cov qaib txias tom tab laj. Tom cas nej tseem yuav ua ntej thiab, nej muab peb tso tseg mus loob no na. Me Yeej Huam, peb tus me tub yuav ua ntej mus Xeev Khuam. Nej txawm ua peb ntej, nej mus Xeev Khuam ua ntej lauj. Yog tsis tau thiab na. Nag hmo mas nej niam hais tias 4 moos mas nej twb cuab taw toj lawm no, kuv tias tsis khwv li. Lub no mas lam hais xwb, kam Nyab Laj mas 7 moos mas puag thaum 9 moos 10 moos. Cov me nyuam Hmoob Mes Kas no lawv mas nquag tshaj plaws. Peb tus tub Yeej Huam thiab Ab Cua los cov no mas keej tiag tiag lawm. Lub koj mas koj hlob, tag kis koj hlob mam los qab. Ua cas tub yuav faib kev los? Yus twb yog tus khov ntag hos. Yus twb yog tus khov ntag, yus tseem faib kev ces koj dab vam ces tsis xav luag li lawm. Yog mas. Qhov tseem ceeb ces kev phem dhau. Yus twb muab sij hawm tuaj ces ua si kom txaus mam mus thiaj li tsim nyog na. Yog kawg. Pab no mus tsev lauj, mus xeev Khuam. Ua li ntawd ntxawm. Tag kis peb mam rov qab, nej kav tsij ua ntej. Peb ua si txaus yog tias los tau ces peb los mus pub Phu Khuv no na. Peb yog pw Phu Khuv kom ho zej zog. Yog tsis muaj chaw ua si ntau. Yeej Huas, Yeej Huas, tsis pais tom nej na, tsis pais tom nej na, tsis pais tom nej. Nej kav tsij pais nej, kuv mam li ib zaug muab rau lawv. Nkauj. Mus lauj. Mas mus ne. Ua li ntawd. Ua ntej na, nej peb lab qhov lawv qab. Dab laug nkawd puas hloov siab cas dab laug mas twb xav nrog peb mus kawg li dab laug. Los, dab laug maj kawg yog. Ces peb mus saib kev lwm tso. Mam sib hu. Lawv maj maj ces lawv ua ntej na, peb mam li lawv qab. Rau qhov niam, ob tug niam nkawd tseem saib, nkawd tseem xav mus saib tim Vaj Phu Xim tid no ces coj nkawd tuaj ho cia li mus no ces zoo nkaus li kuj ho tsis khwv thiab no ces. Tiag tiag nag hmo peb saib tas nag hmo no ces tej zaum hnub no peb ua ke mus tab sis mas nkawd ho tsis tau saib thiab no ces xav saib. Mus nej na. Siav loj zog lawm, siav loj zog rau qhov tsheb, hmo tsheb puas ces. Npais mam mus ntej os. Cov yawg, nej muab peb faib ua peb pab lawm. Kho siab zim xwb. Ib pab mus Xeev Khuam, ib pab mus Vaj Vias, ib pab mus Luam Phab Npas. Nej ces paub tias nej siab phem phem nej ces peb tsis au nej li os. Tam sim no peb xa ua Nkauj Yeeb los txog rau ntawm ua xab thas nis lus fais no na. Ces nws yuav mus Vaj Vias thiab, nws yuav tso peb tseg thiab no. Txog no peb tseem noj mov, noj mov tso, nyiam pas nyiam. Thiab nkawd tseem ua laj ua kees pas thas koj. Los. Kuv niam dua, kuv niam pheej muab qhov loj dua kuv niam na. Tam sim no peb xa ua Nkauj Yeeb los txog rau ntawm ua xab thas nis lus fais no na. Ces nws yuav mus Vaj Vias thiab, nws yuav tso peb tseg thiab no. Txog no peb tseem noj mov, noj mov tso, nyiam pais nyiam. Thiab nkawd tseem ua laj ua kees pas thas koj. Los. Hnub no peb tus me ab mus tsev, peb tus me ab tsis nrog peb pais ces peb tsis los zem lauj. Mus koj na, nco koj thiab. Ntxog tsev sib hu. Xab thas nis lus fais na, neeg mus coob npaum no. Teb chaws Nplog ces npav qhov uas mus siv luag li xwb, peb teb chaws Nplog no. Yus tsis npaj yus li, tsis muaj tug li. Yus rov qab txaj muag yus hos. Kuv ces kuv cia li rov qab txaj muag kuv hais tias cas kuv mus teb chaws no. Rov qab txaj muag, yus rov qab txaj muag. Kuv tsis tau ib yam, tsis ib yam, tsis ua tau ib yam hais tias yus li na, koj mus yus ua luag li xwb. Txaj muag. Bye bye nej na, peb mus. Txoj no lawv tsis pub nkag os. Txoj no txoj tawm xwb. Txoj tawm xwb. Yog mas, txoj nkag txoj tod. Tsis muaj laj nyaj li yom. Sab tom no tsis ua dab tsi li, ua dawb. Coj nej los saib uas qhov chaw ua si nyob rau ntawm ntug dej no. Qhov no nyob rau ntawm ntug dej zoo nkauj kawg li. Ntxim muaj ntses kawg tus dej no yom. Yog tus nooj os, tsis muaj. Chaw ua si na, zoo nkauj kawg li na. Nej mus tas lawm, peb ces peb lom zem kawg li na. Nej mus tas lawm tshuav ob tug niam no, ob tug niam no lawv tuaj nrhiav tau ib qhov chaw zoo thaij duab lawm. Nkawd nrhiav tau ib qhov chaw zoo thaij duab, nkawd tuaj thaij duab mas lom zem tas tas lawm. Saib ob tug niam no tuaj thaij duab no mas lom zem tiag tiag, nej saib. Nej ces tsim nyog los Nplog teb li os nej. Ob tug niam no nkawd tsim nyog nkawd poob li pib nyob los nkawd los rau tej qhov chaw zoo nkauj no mas qhav tiag tiag. Nej ces tsis tsim nyog los li. Nej mus tas dab laug kho siab, dab laug nyob ntsos ntsho xwb nej. Nej pab nej muab dab laug tso tseg. Npais na, mus coj nej mus saib qhov tshiab na. Qhov no yog qhov chaw uas nej tsis tau pom dua li.